Kasırı informasyonu beri sahalı tılınan taharıtın körüğüt studiyağı Aksana Ustinova ile Levin Mağnay sürün sonundan bilsin. Kıhıngı sol sabıldır deri Respublikan Adalağ tabarınan ahınan yöbünen kaçılığa. İki tence sürbe iki sılbastın uçu talantalar Respublika dağı körü kürak salganır. Yühe bülü balağın nağar muz anınan balık tağın kürağı ürülünna. Кыһыңгы сол сабыллыр диэри атыылаһыллыбыт асүөл табар барыта темир солунан кэлиэҕа. Онон республиканы бүтүннүү хаачыр бородукта бар булуга. Этинтен раахатарылыстарга метик сэрихтэрэ. Күн бүгүн таһагаһы темит балтыра тыһынча вагон темир солунан айаннан иһэр, мантан хэттэ үстэн тахсата аллара бэстэх станция тэртик сиэга. Билген аска үөлге хыына халбаңнаахына бирэдэктен нэген бэрэтиллер. Оттон амма улугар 4-6 тоннадан такса сапаз продукты бар, этегер бурдук, гречка, рис, сахар, сымы тогротаха. Мани серге улуска 3 эт продукция тоңголлар. Олуктоктор огротахан сүрүнөн картопуя мебелер олор доллар кете кайстабалактар. Оттон социальный холталах табар, эм том сапахын кетирилени сухалыста пытарден улус багылга Николай Архипов хетнерер. Мана бенеттакка сүрүн продукциянын дойду бетин качынар кыхтах. Оттон бейхнан табарынан качылды билиң кемге өсү күһүрөктө хордук тыга хайыстыбатын огорон тахары төрдөктөк. Билен турар ылбычча хатамма тарары сөптөк өйөбүл бар буллагына тахыттан теллер продуктаны олоктоо аз сөйөл сол буюктак. Үрүң илгеттен асамтандагын астан, суулан хактан үрдел кооперативка жылы эргичи үйлө барар. Сураты бүргенлер фрукта амтанак йогурт арагын тахараллар. Продукция атын да көрүнгүн боробалыйлар. Ежигей уутун так тогон кебиспекке ону миннитен утак итенне кисел оңороллор. Аны сатору сыйры буһаран көрүктөрө. Самис проста фарисиогей болот. Так, үппит жирне среднем лахатыу таңар. Беске тиер курдук болот. Үлөдөт бүтөр условия бит бар. Бир тоо сайындары не керек? Билсеп чыктын, бил автоматизированный оңоробут трекалларынын. Сататакка сахыл сагылак диен эти тастан качак кемигер үтүү өттүнөн эргиен септен оңорон таарачылар саналактар. Онуга аны бысылтан бурдугу үнерэчилерге огуру тахын олордор кайсыларга балачча болгомто урулуган. Ағаяқ сыллағыта дейірі әті соғытып қылдырға тәрәхіне қайысы оларға субсидия тұрылыра. Ол тоқтан үлі күшімеғайдақ соғыс болбыта. Же ол өйбіл бұсылтан сөргітілден соғытып қылдыр тәрілтелер әті батарыға қалғалара атчықтақ. Бір келі әкке әттон оқуы ставқы өтеждайдынна. Опсай ағыс үстен тақса тоннаға бионетті мүлген көрілінде. Бұл ұнақ өйетігер, онына ғылғы опсай ұбағаны кітті әкке. Бұл бір келі әкке алтын оқуай көрілден. Өйетті мүлген қатшы үш-үш шекелі. Үш-үш тонна әкке көрілінде. Опсай әттен төт, республика дүнен әттен төт бюджетті мүлген көрілден. Бұл қайысқаға, үлелеген онына қамсайға. Манытаһынан сири таңастаахын нүөлсүтүү бээ аһа үөлэ делетчи уруллара итинтен быһаччы тутулуктаах баана тиэриллен сиэме күөх мааса өрө анньан хойуту гүннааны сүөһүгэ эбии аһылык элбир очотугор хойуу үүтыанан нэһилиэнне дохотаныхтаах Асен Сергеевич Николаев бәғаға бұғары ғылынан тұрар бұл кәтек қағыстыларға үйт тұттарыларға он соқовой бір келіға. Әбір тұғынан оның бұты қағысты министерство өте еті бұғарыға ұлы орын республика нормативіне дүкімендерге ұларды келдерге оның үләлейіне үләтін сағалағыды. Қаған бағырар бәе қығалын мүхелден оңырбұта тұппұта амтаннақ минегес болар. Әбейтін ұғырынар қағанар болаққа әстер бұстар суалтан куатабыт. Итеген олық Тақ астабар әлбектәк ден сору күннеде күйірер. Екатерина Мосова, Жұлдыстан Никентьев, Чекускай. Тутуғы берілебет көңіл бол жоғы атыр жағайын баста күнігі өтті мүктенер, онын сеттерін министерді кабинеттіра. Бұл бол жоғы өсі бір сылғы ұхатан берерге бұғарды. Тұстақ жағылға премьер-министр Михаил Мишустин Илибаттады. Бұл мере тұтатшылар күмағы дөкімен әкереті хетігер ұйтар бремелерін ағаятан сағылабыт проекторын олыққы келдерелдерігер көмі болуға. Әтенің тәңәсір ұчастығыр тұтуыны ұйтар бұлан бол жоға, тұтуығы көңіл береме бір сылғы ұғатылдыға.
Сақа сергер темир урудатын қостурга Севаглинскай дағы байдақ сербастықы бірайегінен болуға. Бұлан бұғытынан бірайегі бұсыл бүтіте үліға келдер яқтыра. Мәнна темир урудатын саппаға сүрбе мүлен, әтті үсті үнші тонна адың нәр. Әтінтен 9 мүлен кәріңе тоннада байытыған адыбат уруда болар. Бұл байдақ сертен сылға мүлен 200 тонна бәлім уруда қостонары сабағаланар. Бірайег бұғытынан тит темир сол станциядардері 10 километр ұсталақ сол, онна ысқылаттары тұту бұланынар. Барыты 400 бейін үлеместеті тақсыға күн бүгін манына бары геологическай чинчер үле түміктенен тұрар. Атын сонынтан. Екі тәнчі сүрбе 2 сыл бастың ұшу талынталар республикатағы көрі күрі қысалғанар. Бүгін ұйатшылар жоқуызғай 4 ұсқолатығыр аға сұрақтырғыдалар. Қолы бұр 17 нөмірді ақ күхаға сәттер оқ болар, манына 3 күлағы білімін әтілер. Отын аға сұрақтыры әжігәнтен, таттаттан, әбән бұтантайттан, денскеттен кәлбіт ұшу талырғыдалар. Қаз берді ұрок арас темалақ. Оны ғолырғы ұраты неманы онына технологияны туғанын өйдетелдер. Мәні барытын эксперттер ғынылылар, олы егер Москваттан кәлін көрілер, чолан ұшу тал тематын қайда қарайыра ғолырғы сығыны чарбатылар. Аға сұрақтыр 35 минуте ұстата салғаналар, ол кәне ұшу тал ұйтыларғы құрыйдур, ұрогын ұрытар анарыр. Çoğal haydağ klasika kirbitten sağlan kehe uje heger minik sıralan kirin bararsa bu kini haydağ tutta kapta jara oğulur haydağ körürü istere onatton hama glavnaya bu çoğal rogun sıralan tetiyahtağ onna turur bu sıralan zadaçtın bartın oğruhtağın atsan kalı bud. Küsün bayıl bulağına uçtallar ton ipilen turun ikıtı hanga texnologi tutalan kördürürler onna bəylere tuğuxarın haçıgay hatıların bəylere bilerlerin kördür hatıllar. Сақа сіргір ұлықтақ туризм сайдыра, онына Россия регионларыттан сынына кәлір жон ақсан әлбері сабағаланыр. Сүрінен экологическай, онына экстремальный хайысқалақ туризмға болғым тұғырылар, олы егер үргінен ұсту, болт, балықтағын, артикал ұстарынан сыры автотур керер. Білген республика үрінен әтті онағыз турбаза бар, туристары кеу сүрбе әтті әрінен сыртын аралар. Екі тәнші сүрбе бір ғылларға саңа турбазалар арайбыттыр, оттан бұйыл ұз ботамаға мобильный жәлер өлелетір бұлан бар. Мәңе қаңалы сұлуғын бүтәйдәқ нәхілегер чәчір ұхуян бейін ғыллағы білуін бәлетер. Үгіз кәнчәрі чаты иітен өретін тағар бұт оғыс адығар күн бүгін сүрбек кеке хүлелер. Отут 5 сылын Мария Николаевна чәчір ұхуянығар ұлыған бөлі қоғылырғар иітәчінен үлелер. Крышанларған аң бәйті авторскай үлелерін оңырын өретер. Қолы бұра ол ұғыны чөпчі итеге тұхыланмыд бірайығынан сақат өрі жарықтарын көйуіру, елімі манысерге күз көріңнерін сылғылары өретелер. Кіргіттар ғыру отағын үйіннерін кәтен көрілілер. Кіріс астарыттан крачанлары фольклорға хуяр. Неделе сағалыныта бастықы күн пандельникке бігі бары сақабытын білерін сақалы сайбатшыдан набыт итәчеттен ағыланы ғолырғы дылы. Оны ол күн бігі менеге сыстақ повардар бұт бігі сақалы ағынан күнділілер үрі, тойук, чабырқақ, қоғын ағыта оғуқай сағаланан кейрен барар. Арағаны сақалы күрәқтері ұйтабыт. Ирина Вановна оту түхі сылын итәчінен үлелер. Крачанларғы тұхыланмыт авторскай үлетін программа бұғытнан келерін саңа-саңаран әрі оғылырға ұстуыл 10 ньютон хуян үретер. Оғылыр тұлға дұрхоны арағаран істейлері, тұлыларын саппаға, сүрдәғын сайдар әбіттен кетен көребін. Тұлықчан бәліққа балтаралардың үстерігер дейірі оғылыр сылжалар. Мелкай моторика развитетігер ордық болғам табытын ұрабыд, олығын бәйәбіт мәннік аңылыры тұқыдан ұрабыд, мәннік ковриктары. Бұл барыта мәннік тұлылар, оға мәннік асториялығар, тұлын саппағын байытар. Оғылыр бұт ұйамытығар үйірі кәтек әлінерден бейгек ұрғыйды бұт, үлейбітінен кіріен баратын ғруппа бұтын кергеді бет. Бұс әтті оны сыларғы тұтылы бұт ұйан кәмкерді ағырыны білден тұран әргерен, ол да болар күн бүгінгі дері үләлі тұрар. Анығыл ұқырды білден нәхілекке саңа тасы ұйан тұтудың тұрарсан, тұй серен кілімнік сайынлары программы тігір керсен саяпқа ғытан олар олдылар. Бастығы отбора ағамыт білген заяпқа Мисекос Россия Хатар аны көхін оттан программа кербет ақпет тұтуытын бұхаретігер онда білдіқтақ. Нұхуян үрбекке коллективта құләлері уапсайт өрден 5 крачан сылджар. Оғыны сақалы тұйынынан етейге түрәбі дөдің таптығырға сақа сәрінен бәйлерін бәйгілерінен кентіктарға етер ұғыяр. Күн бүгін үлілер коллектив оғысайдыдығар өрі тұтар хайсқаларынан арас немалары ұмсығудан келлерін үлілі қамсығы сылжанлар. Гүлнара Мосова, мені қаңлас, бүтәйдәқ.
Bülüluğugar ayılğa xarıstabılın inspektordara, kıllara hatar ülelerin salkıldır. Bey teknişiskay jahala aspı tıltan bulan ahtık barar, oğlu etnin nöhetler kıllara hatar xorudaların orallar bulaha kılır. Bilim neler edinne hayin ustata qatın üyet sebirdağın bıhan munyalar. Bu kemge turtastarga sebirdağı kıtta əbiye semiye uğrullar. Bılırını bıha ülelihan. Çok tavatı bıtır. Onun atın baratın ordu büt. Zıqı topkılar, bağlılar. Kırmavay pılaşatkan uroqtağ büt. Onu bu manneti bıyıl kırdan bütün. Bulu kurduk. Onun az uykaydaklarına körüm sikti herge. Kırma pıtla şakalar bütün hağalıq pıt. Çoğu topkalar maktan çoğaz bağlılar. Bu bir yemen ne kurdu ordu bu tırtaslar bıt. Baran alarlar, kedan alarlar. Anıtırın bıyılı bu hati. Siyagın bulan ordu ata. Bastaki kü kürmüşka kendi uyhattan aspite. Otosul ayı manlı terehenler, baratırollar. Balağanlar nehlegen nemenik denhiriger muz anınan balık tağına körük bulan asta. Ого технопарката она экология комитети тарияны пыткрахта хитигер беге корреспондент Валерия Золотарёва тиерта. Хамандага бир улахан ки она бир хеттистен онус кадылы класс өрнәчиде бар. Быйыл алты хаманды кытынна. Викторина тарияны мит оглор гона баалар ве бу прош гона пет белемнән кер битем. Он ту бутентан күрәхте бу югар ми үтәхта акпыт. Бу канны көтөд тустарынан оны таһанан тем бу экологическая календарна датала бутен ми кимләргә тан үтәлән бу прош гона билекенләр өйдәр үер үшәдә кирен туһар. Ата маннык үтәбе колоб биткәринала. Түһмәктәргәр оголарга хары растагына тоңу харынан сүрү онтын улахан җыңга бир еме галуңга хыта оны булчут кайһарынан сүрү болла. Бурга бүтәһек уһым бестә буры дигән ал бупыт. Оны бары тигәр мәстә капса дәбут. Да бу решаешы момент Bıharlılar oğlu bu. Bana üç nominasyon attı. Hamı Kıra, Hamı Lohan, bunun ıyağın dindi. Samay sürünü gər balık dağına çördü müyünde bedilir. Hamandılar kim xanan tırgahan olan küyük balık balıkıttan bersediyen erine kadastiler. Hamı Kıra balık denine nominasyon etik istip, onunla balık pıtına naksanından iki smesti olurdu. 100 gram. Gün kalamı tuğ onu dihin onu ukele tror bolan tuğ mülte hoks kabıda. Tamam ne teren olsunan eder kölü naga inir tuğala tuğdır kana bilgin ne okubarıta soğutu ay vanna yüksü bara soğutu ay kalır olur. Olayım bu man ne teren düşse elbette bol olur bakar olur. Bugünkü kürek tübügünen kıyılağının tağısta düllükü hamanda da. Bulçut onna balıksı canlı tuhalak bola diyen gazavay plita onna sağ ırastırna bor belak tuttular. Valeriya Zaldırova, Aleksandr Damov, Saha Televinyata, Yühebülü. Bu çastan sonu mutit ennek, bilgi beriler bütün kötü tümen, görsü yok, hadere.